Тӗнче шайӗнчи шедеврсем хӑварнӑ Петр Егоров архитектор ҫуралнӑранпа 290 ҫул ҫитнӗ май мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗллӗ фонд канашӗн пайташӗсем унӑн еткерне упрас текенсемпе тӑван ӳнере тӗпчекен ӑсчахсем наци библиотекинче ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Хутла пӗлесси анлӑ сарӑлса ӗлкӗреймен пирки вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте тӑван халӑх ятне Раҫҫей шайне ҫӗкленӗ чӑвашсем шутлӑ анчах. Вӗсем хушшинче ача чухнех Питӗр хулине лексе пысӑка вӗреннӗ, пултарулӑхӗпе тӗнчере палӑрнӑ Петр Егоров архитектор, сӑрӑ ӑсти, график. Опера ҫуртӗнчен пуҫласа Петергофри хӗллехи кермене, Смольнӑй мӑнастирне тума хутшӑннӑ ентешӗмӗр ҫуллахи сад картин Ҫавӑн пекех мрамор керменӗпе картин, тӗрлӗ ҫуртсемпе чиркӳсен авторӗ. Сӑмах май каласан, Питӗрте Петр Егоров проекчӗпе хӑпартнӑ храм ҫумӗнчи сквера нумай пулмасть ун ятне панӑ. Ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннисем паллӑ архитекторӑн ӳнерти еткерӗ ҫинчен калаҫнӑ май унӑн ятне ҫӗнӗ ӑру та аван пӗлтӗр, пултарулӑхӗпе мӑнаҫлантӑр тесе тума палӑртнӑ ӗҫсене сӳтсе яврӗҫ. Петр Егоров вӑл чӑвашсенчен пӗри кам Раҫҫей шайне тухса чӑваш ятне чапа кӑларнӑ темелле. Питӗрте пурӑнакан ҫынсем те питӗ тӑрӑшаҫҫӗ ун ятне упраса хӑварас тесе. Кӑҫал, сӑмахран каласассӑн, Питӗрте унӑн чертежӗсемпе тахҫан пулнӑ храма ҫӗнӗрен хӑпартнӑ. Халь вӑл ӗҫлет, эпир унта кайса курма та пултаратпӑр вӑл мӗнле ӗҫленине. Вӑл храмра ӗҫлекенсем пирӗн республикӑна килсе пирӗн каласа пама хатӗр. Ҫав храм мӗнле ӗҫлет, пире те яланах хӑйсем патӗнче хӑнара кӗтеҫҫӗ. Пӗр 30 ҫул каялла Шупашкарта Петр Егоров палӑкне лартас ыйтӑва тапратнӑ, ятарлӑ конкурс та ирттернӗ. Унта Федор Мадуров сӗнӗвӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Скульптор мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн сӑнарне шырасси пурнӑҫӑмри тӗп темӑсенчен пӗри пулса тӑчӗ тет. Петр Егоров ячӗллӗ фонд пуҫарнипе палӑк ыйтӑвӗ каллех ҫиеле тухнӑ. Ӑна пластический мӗн сӑнар тупмалла. Ӑна ҫавӑнпа эпӗ ӑна ӗмӗр тӑршшӗпех шыранӑ. Вара хӑйӗн ҫав пурӑннӑ ялне те кайса сӑнанӑ, ҫынсене пӑхнӑ, сӑнанӑ, мӗнлерех ҫынсем унта, мӗнлерех вӗсем тӗслӗ. Вот унта та, унта та пулнӑ нумай шыранӑ. Ман ӗнтӗ пӗрремӗш кӑна мар вӑл, темиҫе хут тунӑ япала ӗнтӗ кунта тӑрать. Халь ӗнтӗ вӗсне ҫитертӗм пуль теп. Килес ҫул республикӑра Чӑваш Енрен тухнӑ чаплӑ ҫынсен ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа Петр Егоров пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе ҫыхӑнтарса та нумай ӗҫ тумалла пулать. Ун ятне упраса хӑварас тесе, ҫамрӑксене каласа парас тесе ун пирки Чӑваш Республикинче тӗрлӗ конференцисем иртӗҫ, музейсенче выставкӑсем уҫӑлӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир Питӗрте пурӑнакан историксемпе, архитекторсемпе пӗрле ӗҫлесе татах малалла ҫӗнӗ ӗҫсем тӑвӑпӑр. Конференцие хутшӑнакансем канашлу вӗҫӗнче пирӗн телевиденин пултарулӑх ушкӑнӗ ӳкернӗ «Лица Чувашии» ярӑмри фильма пӑхрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Виктор Степанов.